Ya. Yang kedua, pengkurban harus mengikuti pelaturan panitia. Kalau panitia udah ditunjuk dan udah percaya, harus legowo aturan panitia. Ulah ieu mah kadang-kadang urang nyerah ke nongkoh ka panitia, giliran babagi mah yang panglobana. Mere embe hiji, mental 15 kantong. Wow, cak urang sia mah yang dipangmencitkeun bae ku aing. Jadi kalau kita udah ikhlas, kita harus tahu judul, Pak. Judul nage korban, berkorban. Berarti ulah dikutak-katik, ulah diungkit-ung. Nges tulus beta mah. Ulah ngomong ke daging, bulu nage nges ikhlas. Lalu bagaimana kalau udah diserahkan ke panitia? Ikutin panitia. Dibere bae urang atau alhamdulillah cokot. Teu dibere atau kabina-bina. Mual mungkin teu dibere mah. Pasti ku kantus sebagai panitia sahasa geus ditulis tah. Padil kolektif. Bere sabaraha? Geus nama jan teu loba, berebe 2 bungkus. Tapi mainna mah 2 bungkus ge pribadi, giliran panitia meuleuh mah dahar deui bae milu. Tah, ya. Jadi misalnya nih, tiap-tiap pengkurban dikasih 4 kantong, udah ikutin. Dan kalau ada yang ngajingjing embe, tanya sama panitia, mana upahnya? Penta duit na kantus. Sebab tidak sah hukumnya, haram kalau panitia upahnya daging awas. Eta daging lain upah, tapi itu sodako. Eta mah neuk sabe nu jadi panitia neuk bagian nyacak, bagian motong nyeset, ulah nganggap ketika dibere hulu, ketika dibere ceker, ketika dibere daging itu dianggap upah. Ulah cacat eta korban urang. Enggak boleh. Jadi nu ngaranna upah mah duit bae upah. Terus kumaha cenah ieu? Eueuh nu bisa ngurusan kulitna, eueuh nu bisa ngurusan segala ieu ituna, beunang cenah dijual daripada bau, teu jadi masalah jual. Cuman ulah dipake ngopi. Penjualan kulit teh. Kamanakeun atuh? Sodakokeun bae ka fuqara wal masakin. Sebagaimana tujuan daripada berkorban, dagingna sunnah dibagikan kepada paman secara mentah. Tapi kalau secara akekah, sunnah itu dibagikan secara matang. Subscribe Abah channel. Sekarang. Nah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu wa mawala. Faqala ta'ala fi ayatihil karimah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Falamma balagha ma'ahu sa'ya qala ya bunayya inni ara fil manam anni adzbahuka fanzur madza tara al ayah. Wal makna wallahu a'lamu bi muradihi bidzalik. Walidzalika qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam man wajada sa'atan falam yudahi falyamut insya'a yahudiyan au nasraniyan. Shadaqallahul aliyul azim. Wa balagha rasuluhun nabiyul habibul karim. Wa nahnu ala dzalika minasyahidin wasyakirin walhamdulillahi rabbil alamin.
Hadratal mukarramin, hadirin jamaah ta'lim musholah atau hiriyah, terutama para sepuh, para asatid, para hujaz, para bapak dan para pemuda, khususnya pengurus musholah Al-Mukarram Bapak Ustadz Ahmad Asrori beserta jajaran muratibil acara dan juga seluruh hadirin yang hadir. Pak insyaallah semuanya yang jauh yang dekat, mudah-mudahan dengan langkah-langkahnya Allah subhanahu wa ta'ala memberikan magfirah kepada kita. Amin. Ya Allah ya Rabbal Alamin. Puji syukur kita haturkan kehadirat Allah, di mana kembalinya kita malam ini tentu dalam keadaan sehat rohani dan jasmani, sehingga bisa melangkah mengayunkan tangan bersama-sama untuk bertolabul ilmi dengan penuh harapan agar supaya amal ibadah kita semua diridhoi Allah subhanahu wa ta'ala. Salawat salam tetap tercurah terlimpah selamanya keharibaan junjungan kita Nabi Muhammad kepada keluarganya, para sahabatnya, para pengikutnya, dan kita semua umatnya yang amat sangat merindukan, mengharapkan dan menantikan syafaatnya. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Hadirin jamaah yang dirahmati Allah, malam ini kita membuka fikih di dalam pasal tentang harta dagangan. Kalau zaman sekarang mah apa namanya? Bisnis. Jual beli toke bisnis. Naon bae tah mah, nu penting jadi duit bisnis. Ya. Dan sekaligus sedikit akan menyinggung tentang kurban. Karena tidak akan ada waktu lagi. Kamis yang akan datang mah udah lewat lebarannya. Ya, maka sebelum datang hari H-nya kita mengulang apa yang akan menjadi kebiasaan syariat agama melalui Idul Adha, melalui Idul Kurban, yang biasa disebut masyarakat Lebaran Haji, disingkat baik Lebaran Haji, ya. Artinya merasa yang tidak haji tidak lebaran, matakan terame. Ya. Bahkan tidak ada persiapan apa-apa. Biasa-biasa saja, tidak kelihatan sibuk mempersiapkan untuk lebaran. Paling sibuk neangan sapi murah. Iya pasti itu mah. Ya. Tapi kalau mau Idul Fitri luar biasa, semua disiapkan untuk lebaran, untuk pulang kampung. Jaya maleng-leng balik. Itu ngomong-ngomong pulang kampungnya. Idul Adha mah gitu, ya. Bahkan pakaian aja seadanya. Urut kamari bae lah. Ya lebaran haji ya tuh. Jadi sebenarnya yang disebut hari raya agung adalah Idul Adha. Dari takbirnya saja itu beda antara mursal dan muqayyad. Ya. Kalau Idul Fitri di mana terbenam matahari pada akhir Ramadan malam takbir sampai bubar sholat Id, habis udah kesunahan. Walaupun menurut Imam Nawawi masih disunahkan pendapat beliau. Tapi kalau Idul Adha, Masya Allah, dari mulai Arafah sampai ibaratnya kita hari tasrik, 5 hari, takbiran terus sampai hari Kamis, akhir ba'da asar, selesai. Maka oleh karena itulah sebelumnya kita membuka Fathul Qorib di 163 pasal wa tuqawwamu urudut tijarah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aftah alaina bihikmatika wangsur alaina rahmataka
ya dzal jalali wal ikram. Allahumma aftah lana bi futuhil arifin. Baik hadirin jamaah rahimakumullah. Ini adalah masih menguraikan, mengkaji tentang zakat. Dan zakat itu adalah sesuatu yang berkaitan dengan agama, bahkan menjadi pokok agama, yaitu termasuk salah satu rukun Islam. Satu tahapan dengan haji, dengan puasa, bahkan dengan sholat 5 waktu. Makanya kata Nabi, bunyal Islam ala khomsin. Dibangunnya Islam dengan 5 perkara. Tidak ada 5, tidak akan berdiri agama. Moal aya agama lamun teu migawe anu 5, jeung moal salamet manusia lamun henteu melaksanakeun perkara anu 5. Itu. Ya, mana di antarana 2 kalimat syahadat itu pokok bagi orang yang masuk Islam, yang diberi hidayah, meninggalkan daripada kafirnya, masuk ke dalam Islam, maka inilah disebut minal zulumati ilan nur. Tina poek kanu itu. Ya. Jadi dari gelap jadi terang, tina poek jadi caang, tina kafir jadi Islam. Itu. Kemudian sholat bangunannya. Yang ketiganya zakat. Nah inilah diantara salah satu rukun Islam adalah zakat. Dan 5 harta kemarin udah dijelaskan nama-nama harta yang wajib untuk dikeluarkan zakatnya. Nah kemudian saat ini kita memasuki daripada zakat tijaro. Kemarin zakat emas, zakat perak, kemudian zakat buah-buahan, kemudian makanan pokok. Itu jadi ada 5. Ya, ditambah lagi kemarin zakat profesi gitu, ya. Nah, bagaimana tentang harta dagangan? Maka kita menyimak di sebelah kanan. Harta dagangan di jumlah nilainya. Ini kan harta. Harus kita pahami. Di jumlah nilainya. Berarti masih berbentuk benda. Mun sembako teh mah dihitung ya sabaraha duiteun ya sukro, kerupuk, gula, minyak segala naon ya nu bakal jadi duit. Tuh, di jumlah nilainya ditaksir ada berapa? Pokoknya ya 200 jutaan kira-kira. Kemudian pada akhir tahun dengan uang yang digunakan membeli harta itu, modalna sabaraha tah? Ketika kita memulai dagang, berapa kita modalnya? Kemudian berapa jumlah yang sudah dibeli yang berbentuk dagangan tadi? Iya. Nah, kemudian baik harga harta dagangan itu ada 1 nisab atau tidak ada 1 nisab, ditotal aja dulu. Kalau nanti akhir kemudian mencapai nisab, berarti nanti wajib zakat. Kalau tidak mencapai nisab, ya nggak wajib. Jika pada akhir tahun harta dagangan mencapai nisab, tuh maka harus dizakati, berarti wajib zakat. Jika tidak, artinya tidak mencapai nisab. Kalau bahasa kita mah hanya cukup buat makan lah, boro-boro zakat deh, jeung panggih dahar ge alhamdulillah. Horeng mah geus meuli sawah 2 kotak. Eueuh cenah duitna ge ngan cukup jeung dahar doang, horeng geus meuli Avanza. Wah eta mah menipu diri sendiri. Jangan membohongi diri sendiri. Walaupun orang lain tidak tahu, tetangga tidak tahu, tapi malaikat mah sudah mencatat. Waduh, cek malaikat ieu bohong ieu. Pasti jigi sukmah ieu beneran bohongna. Maksudna apa yang dia ucapkan akan menjadi kenyataan. Bisa bangkrut ya urusanna. Ya, kenapa? Karena tidak bersyukur. Sedangkan kata Allah, "Fa'amma bi ni'mati rabbika fahadis." Kalau kamu dapat nikmat, dapat kebahagiaan, dapat keuntungan, bilang dong.
Ulah cicing-cicing bae. Itu, ceritakan kata Allah. Ulah ieu mah dia nu puyeng-puyeng bae, didongengkeun. Yang pusing-pusing yang rewan malah curhat. Aju cak Agus ya, geus ulah ngomong gitu aing puyeng soro bae. Tambah stres bae. Tapi kalau kita lagi stres, ada yang curhat tentang kebahagiaan, minimal kita kehibur. Pengen seperti dia bahagia, senang. Apa resepnya kan begitu? Apa resepnya? Cek Agus, gampang resep nama. Nu penting mah orang yakin baik. Mana yakin? Nah, alhamdulillah sih kamari ge bisnis toke. Aya bayangan mah. Aju cek Padil geus cair encan. Insyaallah si minggu hareup. Oh, minggu hareup deh. Sampai ubanan minggu hareup bae. Teu cair-cair. Waduh. Sampai ngomong bae. Ulah khawatir dari dia. Pokoknya doakan aing lamun bisnis cair 8 koeng sapi. Bu emang sabaraha atuh 2M. Nah, kira-kira begitu. Iya. Kalau misalnya dia tidak mencapai nisab, maka tidak wajib zakat. Maka seperti inilah orang dalam pemahaman zakat. Jadi kalau tijaroh itu artinya orang yang berniaga, orang yang berjualan, orang yang dagang. Kenapa? Karena rezeki tijaroh dagang itu 85%. Luar biasa. Makanya orang yang dagang mah jauh penghasilannya dengan orang yang kerja. Ai gawe mah kesannya honi ya. Saminggu sakitu atau sabulan sakitu. Dagang mah bisa sapoe lain, saminggu lain. Kadang di luar dugaan, kadang teu laku hiji jaca. Itu ngaranna dagang. Iya, atuh keur payu-payu, keur laku-laku, itu, keur mujur-mujur, atuh keur teu aya. Da eta kabeh diatur ku Gusti Allah. Manusia tidak selamanya suka, juga tidak selamanya duka. Maka bergantilah antara suka dan begitu juga untung dan itu sarua bae aya sehat, aya gering kan gitu diatur ku Allah. Lamun orang gering keur diuji diturunkeun dosa-dosana. Kalau kita lagi sehat diingatkan supaya tidak lupa. Makanya kewajiban-kewajiban ini harus digugurkan. Sebab kita enggak punya andalan apa-apa amal kita. Apa yang dibanggakan coba? Enggak ada. Kecuali salah satunya yang kita punya, yang mampu kita tanpa mengeluarkan biaya besar, tanpa merogoh kantong, teu kudu ngagadekeun motor, asal daek tolabul geus kitu. Ja umroh mah kapan ngadengena juta laju dihutangan segala kapan. Laju balik di ditu puyeng kapan. Gana nota. Geus mending ngaji bae. Sebab ngaji ge lebih baik daripada ka Mekah. Daripada ka Mekah amprekan aing ngaji tilok tolol pan. Cek aing mah cek gitu. Oh, sanajan rajin ge umroh bae, haji bae, terek tolabul ilmi atuh nyasar eta. Tapi ini mah teu umroh, teu Mekah, teu haji, tapi rajin ngajina itu yang terbaik insya Allah. Ai umroh mah pan hukumna ge sunah, ai ngaji fardu ain wajib. Ini luar biasa itu. Ya. Kemudian wa yukhraju min dalika ba'da bulughi mati mali tijarati wa nisaban rubuul usri minhu. Jika ternyata harga harta dagangan mencapai nisab, lumayan ieu tahun ieu mah luar biasa, pesanan banyak, kiriman banyak, order banyak. Pasti hasilnya juga luar biasa. Nah, jika ternyata harga harta dagangan mencapai nisab, maka harus dikeluarkan zakatnya, yaitu 1/40 alias 2,5%. Itu dalam jumlah pengeluaran zakat. Sama seperti emas, seperti perak.
1 juta zakatnya berarti 25.000. 25.000. Kalau orang mengeluarkan zakat cuman segede 25.000, pasti tidak ada yang keberatan. Rokok sabungkus kita menang. Cek setan mau ligoda koing lah, jam murah tamah. Oh, tapi lamun geus miliaran, triliunan, pan berarti zakatnya juga puluhan juta. Digota ku setan. Cek setan ulah dia mending meuli PCX. Mending keneh meuli NMAX. Nah, gitu ununya hoye. Itu digoda oleh setan ya, supaya manusia ini tidak melakukan amal kebaik, supaya tidak mengerjakan ibadah, sebab setan mah tidak setuju pokoknya mah di bidang apapun kalau manusia mengerjakan amal kebaik. Atuh moal menang ganjaran orang lamun eueuh setan. Sebab ayana setan bisa menguntungkan, bisa merugi. Untungna ketika digoda teka goda, untung berarti menang anugerah. Rugina ketika digoda rungkan, milu eleh urang, berarti setan untung. Tapi pada akhirnya tidak ada yang untung. Kenapa? Karena setan mah udah disestempel, sudah dicap menjadi penghuni neraka. Lalu manusia mau diajak oleh setan ke situ. Mangkana lamun jelema geus teu hayang ibadah di dunia sama sekali, wayahna urang kudu sadar diri. Ja urang mah ahli sedekah lain, ahli ibadah lain, ahli jariyah lain, ilmu teu boga, segala anak soleh belum tentu, atuh daek-daek kana ngaji. Heut ge japaya mah yang diajikeun kapan? Majana usada sayang pidiah tuh. Pidiah naon ieu? Salat. Atuh kamari jeung salat heuh pugu poho cenah kaburu paeh bepan. Ih. Tah, ieu mah urang kudu aya bahasa. Wayahna lain jeung sasaha tapi jeung diri sora buat diri kita. Iya. Maka semakin kesini godaan semakin kuat. Cobaan semakin hebat. Modernnya juga semakin canggih. Semakin ini zaman berubah menjadi modern, maka manusia banyak semakin tersesat. Sekarang kan kita kalah. Iya. Anu nyieun TikTok, anu nyieun YouTube, anu nyieun Facebook geus teu beuki kana ngaji mah. Paling nu sagrep aya 2 tiluan ngaji. Bener teu? Tapi lamun urang nyieun kontena anu bersifat hiburan, rame pendukungna. Tah, gitu. Ai kana urusan akhirat mah tuh mulai nyimak biasa-biasa saja. Tapi sanajan teu disagrep ku jelema, ulah khawatir ku malaikat disagrep jutaan. Eta, kan ka aya Agus. Nah. Atuh nu tukang ngaji ge tilok sagrep ge. Iya. Masya Allah. Geus urang teh ulah khawatir. Kajeun teuing eueuh nu nongton, eueuh nu sagrep ti kalangan manusia pasti loba di kalangan apa itu cak malaikat teh ulah khawatir, tenang, ku aing sagrep loba itu, ya. Karena apa? Karena ini mah kan urusannya urusan goib. Alladzina yu'minuna bil goib. Wa mastukhrija min ma'adhi dhahab wal fiddati yukhraju minhu in balago nisoban rubul usri itu. Ya. Pertambangan emas atau perak jika mencapai nisob harus dijakati sama 1/40, berarti sama 2,5%, sama seperti tijaroh harta dagang. Seketika enggak usah nunggu haul, kalau dagang makan kudu nunggu setahun. Emas perak yang kita boleh beli harus nunggu setahun. Tapi kalau pertambangan Cikotok, Gunung Pongkor seketika dapat, pada saat itu juga langsung wajib dikeluarkan zakat. Kalau ini pertambangan ya, kalau memang orang tersebut termasuk orang yang berkewajiban zakat, artinya orang karena kan syarat wajib zakat Islam diantaranya. Kalaupun dia bukan Islam, maka tidak wajib zakat. Sholat teu wajib, haji teu wajib, puasa teu wajib.
Gitu. Ngaji ge teu wajib, kabeh teu wajib. Mata kalamun orang-orang Islam ulah hayang teu kawajiban. Nu teu kawajiban mah adalah non muslim. Sementara kita muslim, jadi jangan merasa non muslim. Ini mah muslim tapi tidak mau menggugurkan kewajiban ya. Jadi haruslah kita memanfaatkan umur selama masih diberikan kesehatan, kekuatan, kesempatan, kehidupan, maka laksanakan dan manfaatkan. Sebab al-mautu ya'ti bagtatah. Kematian tidak pernah ada pemberitahu. Tidak ada pemberitahuan, datang malakal maut, tidak permisi. Malakal maut untuk punten-punten ka urang mah. Kecuali pangkat Nabi, pangkat Rasul bebeja. Sebagaimana Kangjeng Nabi Musa diceritakan, saat datang malaikat Israil ngomong, "Assalamualaikum ya Nabi Allah." "Waalaikumsalam." "Man anta?" "Kamu siapa?" "Ana Israil." "Oh, tukang nyabut nyawa teh ya?" "Bener." "Neuk naon sia ka dieu?" Atuh henteu dititah ku Allah cenah japaehna poe ieu maneh. Atuh mararah Nabi Musa. Cek Nabi Musa dieu ngadadak amat. Cek Nabi Musa ngadadak amat atuh teu mere kesempatan. Teu hayang aing, loba keneh urusan. Atuh balik malaikat lapor ka Gusti Allah. Beuh cenah beda ieu mah Gusti. Bedana kumaha? Atuh ngamuk marah. Waduh. Balik deui malaikat. Cek Gusti Allah, katakan kepada Musa, pengen berapa lama tinggal di alam dunia. Bila perlu bulu-bulu sapi hitung yang ada di badannya. Itulah umur Musa. Kalau ada 1.000.000 bulunya berarti 1.000.000 tahun. Katakan. Jigisuk datang deui. Assalamualaikum ya Nabi Allah. Waalaikumsalam. Nyahuun ieu mah. Apa? Oh, apa? Dia kan Israil, bener. Neuk naon dia? Henteu ieu mah lain neuk nyabut nyawa. Ieu mah neuk mere informasi. Apa informasinya? Kata Allah, kalau kamu memang masih pengen tinggal di dunia, tinggal memilih angka saja. Angka yang mana yang dipilih? Apakah sejumlah bulu-bulu yang ada di badan sapi? Mikir Nabi Musa. Cek Nabi Musa, tahun, 2 tahun, 100 tahun, 1000 tahun, 1 tahun, tungtungna paeh keneh bae. Geus dilalui mah pan najan jutaan tahun ge tetep pa. Geus lah ai kitu mah engke paeh, kuari belah. Cek di malaikat Israil musingkeun ai. Kamari bae atuh. Cuman selisih sapoe doang. Tapi ka model urang kepada kita apa aya punten-punten Israil moal malah kanu gebleg mah geus men cabut bae. Sudah, ulah sopan-sopan cek malaikat. Sia ngaji tilok naon tilok. Tapi ari kanu soleh mah, sedih malaikat ge. Sedih. Sampaikan ibaratnya memejamkan. Ya, kenapa? Karena tidak tega bahasanya. Karena ini, wah, terlalu lembut untuk disakiti. Gitu. Ari kanu pihewaeun mah pan, bodo amat. Main kenyang bae. Itu ya. Maka oleh karenanya hadirin jamaah rahimakumullah, wal ma'adinu jam'u ma'danin bipati dalihi wa kasriha ismun limakanin khalaqallahu ta'ala fihi dzalika min mawatin au milkin. Kata-kata ma'adin adalah kata bentuk jamak dari mufrad ma'dan dengan dibaca fathah huruf dalnya atau dibaca kasroh. Adalah nama satu tempat berupa tanah mati atau tanah yaitu hak milik, di mana Allah menciptakan di dalam tanah itu berbagai tambang emas dan perak, biasa disebut teh Cikotok atau Gunung Pongkor. Itu di situ orang ngadu nasib milioner anu cocok manu Beunghar mah, anu goreng nasib maka kubur di jero. Bagaimana tidak? Di sini lobang, di sana lobang, di sana lobang, di sini lobang, digali, ketemu itu lobang. Musim hujan longsor, urug, paeh di jero. Akhirna emas eueuh, nyawa eueuh.
Disitulah manusia kalau mengikuti hawa nafsu malah itu najan urang adug-adugan ke mana-mana ge can waktu namah moal. Mentak urang ulah ambisi. Biasa baik. Sebab segala sesuatu yang akan diberikan itu sudah disiapin gede leutikna lobana. Yang penting doanya apa? Doa nama sanajan sakumaha bae Gusti Allah mere tapi minta dibere cukup. Jelema kaya eta anu cukup. Sanajan 1000 cukup. Hebat. Daripada 1 juta teu cukup. Maka kata orang tua anu barokah teh rezeki saeutik mahi loba nyes. Eta kumaha urang tah hayang supaya kitu. Urang masa eutik ngamuk loba acak-acakan beak. Akhirnya tidak bersyukur. Nah karena tidak bersyukur datang ancaman Allah. Wala in kafartum inna azabi. Akhirna lain ditambahan nu aya, malah nu aya ge digelong, nu aya ge dicokot deui seperti terjadi bencana. Urang ngumpulkeun saperak, 2 perak, 2 perak, 2 perak berbulan-bulan hayang ngabaso ge hook bae. Hayang sate hook, hayang hulu behok, hayang dahar ngeunah hook, jeung engke we akhirna mah paeh bae Pak. Geus ulah kitu cek, mun boga duit mah hayo lobakeun. Geus ulah jengke bisi cenah hayang ngaliwet bae Mas. Gitu. Ulah mah jengke hook, ulah hook mending keneh nikmati selama tidak berlebih-lebih. Hayang tongkol meuli muara baru, hayang kokopong, hayang naon bae, turutkeun beuteung mah. Atuh pokona mah urusan kekenyo mah teruskeun, nu penting daek ngad. Tuh ulah sabalikna kekenyo bae ngaji henteu. Itu ya. Maka oleh karena itulah hadirin jamaah rahimakumullah bahwasanya barang yang ditemukan dari harta rikaz yaitu yang digali di dalam gunung, di dalam tanah, yakni harta terpendam milik orang-orang jahiliyah, yaitu suatu keadaan orang Arab yang terjadi sebelum datang agama Islam akibat kebodohannya tentang Allah, Rasul-Rasulnya, tentang syariat Islam. Biasa disebut harta karun. Padahal kejadiannya di sono di Mekah, di zaman Arab. Tapi di teangana di etalah ngilu-ngilu jahil urang pan. Iya. Harta rika zakatnya 1/5. Zakat ini diberikan kepada mereka yang berhak menerimanya menurut pendapat yang masyhur. Menurut pendapat yang lain 1/5 ini diberikan kepada mereka yang berhak menerima harta fai disebutnya. Jadi harta fai tidak sesuatu yang panjang prosesnya, tapi begitu dia gali ketemu langsung cair. Begitu. Iya. Nah maka oleh karenanya hadirin jamaah rahimakumullah, terkait tadi kita akan memasuki hari raya Idul Adha, diberitakan bahwa Indonesia ya di kalender kita melihat tanggal 17 bertepatan dengan hari raya Idul, itu harinya hari Senin. Berarti hari Sabtunya Tarwiyah dan hari Minggunya Arafah. Tapi informasi di Mekah mah lebaran poe Minggu. Tapi ulah dipikiran, sama urusan manehna, lain urusan orang. Jangan dikait-kaitkan kejadian di Arab urusan ibadah dengan Udah masing-masing punya pegangan, masing-masing punya hisab, masing-masing punya kalender. Biarin saja. Kalau di sono, itu udah ketentuan, itu mah hak negara di sana. Lantaran di sana mah ada haji. Sementara di kita hanya ada puasa sunnah, tarwiyah, dan arafah. Sementara tanggal 10-nya malah dilarang jalan puasa. 10, 11, 12, 13 hari tasrek. Nggak boleh puasa. Kenapa? Karena namanya juga hari raya Idul Kurban. Karena banyak orang yang kurban. Khawatir banyak daging kurban, loba sapi, loba embe, malah para ruasa. Akhirnya nu korban kapok. Masalah tahun jigi sok moal naon para ruasa kabeh. Mubazir.
Lah cenah ari kami teu puasa, eueuh nu motong. Ih, neuk aya nu motong, eueuh nu motong ulah puasa. Aji itu kumaha? Atuh urang korban mah naon bae sih? Teu kabeuli atuh sapi embe, teu kabeuli embe atuh kotok. Teu kabeuli kotok bebek teu naon bae. Eueuh bebek, kotok atuh endogna burung lah. Asal korban bae gitu. Iya. Makanya korban itu sunnatun muakkadatun. Untuk siapa? Untuk diri masing-masing secara hukum nih. Kalau secara umum, kadang-kadang tadi kenyataannya ngorbanin si A anak, si B ibu, si C bapak, masih hidup atau sudah meninggal. Nah, itu mah cabang. Pokok nama untuk diri masing, itu secara pokok. Lalu berbeda dengan akekah. Kalau akekah mah dari orang tua kepada anak. Itu pun ada batas usia sampai balik. Bagaimana kalau sudah lewat dari balik? Berarti masa akekah sudah selesai. Apakah ini menjadi utang? Tidak, dari segi hukum kan sunnah muakkad. Mana ada sunnah menjadikan hutang. Contoh, orang tidak sholat maghrib, tidak sholat isya, tidak sholat subuh dulu, lalu dikodok karena hukumnya wajib. Tapi ada enggak yang ngodok tahajud, ngodok sholat duha? Enggak ada, karena hukumnya sun. Tak ieu ge urang teu kudu wajib ngodok lamun di akekahan. Ku sebab orang tuanya tidak mampu, enggak usah khawatir, ada rezeki ketika dewasa. Kurban tiap tahun, insya Allah. Tapi ieu mah neuk maksa bae hayang akekah, ja asana teu ngeunaheun atuh teu dilarang. Tidak ada masalah kalau mau akekah dia. Namanya akekah sodako. Ya, ulah dilarang-larang ku ustad, ulah cek atau bising teu ngariung kenah. Enggak ada masalah. Malah ada yang dibalik-balik sekarang mah, mengakekahkan orang tua yang sudah meninggal dunia. Telepon heula dong ke mana? Ma keur hirup diakekahkan can. WA dong. Ulah wa kamana gaba di WA heula mana? Ma waktu hidup mah diakekahkan teu nyaho. Tuh jabah heula mah mena ge eueuh cenah. Jadi urang teh lamun memilih untuk urusan-urusan hal-hal yang tidak ada di dalam hukumnya, maka ambil langkah yang jelas lebih bermanfaat. Gitu. Kalau memang ini masanya masa musim kurban, kurban udah diomongkeun. Ieu makan kadang-kadang buguker wancina kurban, malah hayang akeh. Atuh akekah mah engke dina bulan naon ge bisa. Sementara kurban mah ditentukan waktunya, seperti haji. Umroh mah bebas di bulan apa saja. Tapi haji mah harus ditentukan waktunya. Begitulah antara kurban dengan akekah, gitu. Iya. Kemudian yang kedua, harus kita memahami mana kurban nadar wajib, mana kurban sunnah. Kantus jadi panitia. Setiap ada yang ngajingjing hewan kurban, baik itu sapi ataupun kambing, tanya sama panitia, Mang, yuk korban wajib apa korban sunnah? Nadar apa sunnah? Nadar, kantus, pisahkeun. Kok dipisahkeun? Supaya engke dina waktu ngarencah dagingna ulah kacam. Sebab lamun kacampur, engke kan dibikeun deui ka manehna. Kahakan ku manehna, sedangkan hukumna haram. Orang yang nazar berarti wajib hukum korbannya. Lalu dia tidak boleh memakan dagingnya. Kalau dicampur lalu dikasih, kamakan. Nah, gitu intinya mah. Ya. Yang kedua, pengkurban harus mengikuti pelaturan panitia. Kalau panitia udah ditunjuk dan udah percaya, harus legowo aturan panitia. Ulah ieu mah kadang-kadang urang nyerah ke nongkoh ka panitia, giliran babagi mah hayang panglobana. Mere embe hiji, mental 15 kantong. Wow, cak urang sia mah hayang dipangmencitkeun bae ku aing. Jadi kalau kita udah ikhlas
kita harus tahu judul Pak. Judul nage korban, berkorban. Berarti ulah dikutak-katik, ulah diungkit-ung. Nges tulus beta mah. Ulah-ulah ngomong ke daging, bulu nage nges ikhlas. Lalu bagaimana kalau udah diserahkan ke panitia? Ikutin panitia. Dibere bae orang atau alhamdulillah cokot. Teu dibere atau kabina-bina. Mual mungkin teu dibere mah. Pasti ku kantus sebagai panitia sahasa geus ditulis tah. Padil kolektif. Bere sabaraha? Geus nama jangan teu loba, berebe 2 bungkus. Tapi mainnya mah 2 bungkus ge pribadi, giliran panitia melemah dahar deui bae milu. Tah, ya. Jadi misalnya nih, tiap-tiap pengkurban dikasih 4 kantong, udah ikutin. Dan kalau ada yang ngajingjing embe, tanya sama panitia, mana upahnya? Penta duit na kantus. Sebab tidak sah hukumnya, haram kalau panitia upahnya daging awas. Eta daging lain upah, tapi itu sodako. Eta manek sahabat jadi panitia nek bagian nyacak, bagian bagian motong nyeset, ulah nganggap ketika dibere hulu, ketika dibere ceker, ketika dibere daging itu dianggap upah. Ulah cacat eta korban urang. Enggak boleh. Jadi nu ngaranna upah mah duit bae upah. Terus kumaha cenah ieu? Eueuh nu bisa ngurusan kulitna, eueuh nu bisa ngurusan segala ieu ituna, beunang cenah dijual daripada bau, teu jadi masalah jual. Cuman ulah dipake ngopi. Penjualan kulit teh. Kamanakeun atuh? Sodakokeun bae ka fuqara wal masakin. Sebagaimana tujuan daripada berkorban, dagingna sunnah dibagikeun kepada paman secara mentah. Tapi kalau secara akekah, sunnah itu dibagikan secara mateng. Tapi dina kita mah jangan teu make kejo. Daging baik gitu, tapi berhubung urang mah ala kadar di Indonesia, nu ngaranna dahar mah ngariung kudu aya berek. Ta eta kahebatan urang. Disunahkan orang yang akekah bumbunya manis. Tuh, kecapna 2 kerat. Disemur. Ulah ieu mah kunaha cenah ieu anakna bengis amat galak, horeng angeun leudak kabeh. 2 pariuk angeun kabeh. Itu. Jadi sunah teh eta dimasak anu manis dina kitabna. Tanya Ustaz Astu. Kesunahan teh urang kos kitu, iya. Berarti cenah ieu kiai amun aya anakna anu galak bae bengis bae galak, eta keur waktu akekahna angeun leudak. Ada jasa, pedas gitu. Seperti itu, iya. Jadi bagaimana tentang upah? Upah mah urusan eta mah duit dah. Eta mah cenah akekah nu motong dibere paha belakang atuh teu jadi masalah. Lain korban ieu. Ai korban mah timimiti urang badana, kakina, beteungna sampai ka buluna eta kabeh kurban. Makana ulah aya nu lecet, lamun pincang cacat teu sah. Lamun matana pecak embe sapina teu sah. Lamun urut dibuntungan ngakan pare batur. Ieu mbena cenah buntung kan tos baretona ngadahar papelakan batur, laju dikeret, eta sah lantaran cacat. Jadi kudu nu soheh, kudu nu mulus, yang geus dicontohkeun tuh ku anak Nabi Adam, Habil Qabil teh. Bagaimana cara berkorban yang diterima, yang bagus, yang mulus, insya Allah. Nah inilah hadirin jamaah rahimakumullah kajian kita yang dapat saya sampaikan. Mudah-mudahan pada hari haknya, hari raya Idul Adha, walaupun hanya ngitung hari, ngitung jari, tapi wallahu alam kita nggak tahu. Yang pasti berdoa mudah-mudahan Allah berikan sehat panjang umur, dikasih rezeki supaya semua bisa berkorban. Insya Allah. Ya, adanallah wa yakum azmain. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.